sayo sang ayo disambung malah cerita kini iyo membuang anak di bukit limau sariang buli anak sanang ya isinya. Masuk malah nomor sabale natinggal nomor 10 antapo bilo malah kato kajale tulang di kubuan cuelulu iyo carito nangko kita bilang iyo judulnya membuang anak di bukit limau sariang kok talenga rusana menangan tentu isinya kurang tahu indah dikili malah tapi kain dijahit tantang kapalonyo kain tak mulia di labian tak dialido karena lain cerita nangko disambung juo mulia nak sanang pilikian koto tangga jalan manaki di balik rana simpang tigo asal sabar sana mananti lamo jolang abena busana obat tamu layu sepuluh melawat tinggal masuk ke pulsa balik isi carito kita cangari Allah tubuh bana melacur campur ya came ko indah kesana mai kayu gadang malah rempantoan ditakut yang nanado manaki malah buli manaki mamanje kayu nantengiko itu sabui carito nangko buli nak sanang makiro-kiro supaya jale malah isi carito samu disihiko bausan hawe kita bilang balik malah upiak siang maka duk berpikir duduk seorang katanya malah yo kini ko ibu upati kalau ditanya serupa itu bakato malah ibu kini dan hadir masa bananya poyo nanti manuan karena poyo nanti pikiran kalau mande nangka ditanya kok bapak tentu yo ndak ada mande yo bapak ndak batamu kok nyampang jauh badan mande tentu gak susah lau ibu apa mikiran detene
Tinggalnya dulu di sungai Panu ayo ibu malari ni camat ko iku bapulo di dalam tantai liara bamudo nan di kampung kita jalekan ke calik pulau saungnya omandenya malah di kampung kita sampai tentu rumah sedang dibangun koinya malah sialimudin usah tiap hari nyecubo pulo mangale malah sakutiko ko ado karambi orang wajua di sinang karambi kanya wali nyai silapo malah di batang kafe ko ado kadenasi para lu karambi inyo pulo mantan dari sinan baitu bana sakutiko de umpeng lata kajialan naninyo siali mundin walaupun tinggalnya di nagari tapi panganan aja hilang baitu bana sakutiko ado rusana dari ete yusbai jer sarato malah aja mamanya wakato kalimutin mangayu pai karantau rancak di kampung pada kita bisa saja awak bertahun kok batahun sawado tuma di balakang malah katoinya kok ingin baladang adolo tanah karyang tanah basah pun ado juga tapi deinyo alimudin lainnya iyoan kato lusana etek bijar tapi pangana badannya kalau itu memang ya rancak kalau piladang kabawelo ketukuran hari suaran koce itu mah kayelo yang bawa pikir seorang baitu panganalin mungkin kok nyampang lai lanji usaha di kampung tentu nak tabayang do sungai Panu itu panganana rusana badan lainnya detenei naninya wala sialimudin baitu bana di korong kampung kironya panganan nak hilang bertahunnya satu yu mengalih pun yu wali karambi di watangnya wau malah ke pasar watang kafe kadang-kadang dari kepainan baitu bana limudin otu wedei di bulan malah ganti tahun nabi tahun matang bayu beidui lahir so kesanang itu malah di nagari pangana elok dapet deinya banyak lo langganan nyawa itu banali mudin awak lihat dolo modal mengale tentu sanang dalam pemikiran itu pangana wadan diri rumah dibangun hampir sudah indah lo kadang dibuat
kamar sajoyo katrinyo tapi lengka luar dalam otuene tapi nanete malah jus bayi di rumah kini alado kalau inyo nang kadibilang tentu pangana ete jus bayi ko idui di kampung ikut contohnya lain dak para lo pado biaso mawat tahun lailo satu orang dapet padinya lailo dapet padi itu warna sakutiko di sinan kalau dibilang di rumah nang kadieteng nyubuwe lo lapo kopi di alimudin kok malam memang rami di lapo kok siang nyopai mangale laraso waa di korong kampung la sayo samudi yo kawan sinan itu warna malainya kini tapi dete spider tawayang yu anak kandang detene agak darinya wadani suatu malam memimpi lete jus bayi apa buah mimpi liau kasuat tamu jo anaknya magala sinyo jo anak detene alat tabang si pensi go di tiang di dua Cino membari arus saja mimpi bedo tasinta hilang oh lo nyamai malari korong kampung memang nasilah sarupo itu tapi pangana ete jus paijer kalau lai duit di nagari kalau di duya rupo iko di akhirat kawa apulo samo di pikiran duya nasib malah badaninya tapi naninya alimudinya tariu bau sao balitu malah di korong kampung di masa yo piti karapel mangana malah si alimudin di Ado pulau ala suatu hari pamanwang ete jus bayi jel tabayang-bayang anak kandung tawao di dalam mimpi raso bayi yang jalan katoi momanku ati dan acok paibu acok mana duduk manangi raso nak kandung malah di ruang mato Kode salah lah diri pada namu Bapisah jauh hanya naik
jondekan rangkuan honan menangi koete sanyu-sanyu kota bayangan kodiwanya kini honan jarajayana harita nataban honan simantuan odibu putih sampai wapijana onana lataban otampe bagantuan onana lapu